Hola, hoy vamos a hacer un video. Ustedes ya vieron. Vamos a hacer una fogata. Aquí tenemos para poner el papel. Y bueno, voy a prender. Y ahí estarían bien ya, ¿no? Ya voy a prender. Ustedes nos acompañan si nos pasa algo. Llaman a la policía. Emergencia. Nuestra casa es Casa Blanca. Con permiso, quita. Mira. Miren. Está prendiendo. Tío. Sí. Si funciona lo que es sí. Tío, una hoja. No. Ahí sí. Ponle una más. Pero arráncale de atrás. Me bien como yo. Pum. Que no se apague. No. Ah, no. Se va a venir por aquí, se va a ver. No, porque llovió, está lloviendo. Pero tenemos el paraguas aquí, ¿ves? Tío, otro. Ah, pero no sé. Toma. Tú graba lo que se está... Ya se apagó. Ya toca prenderle de nuevo. Tranquilo, yo prendo. Ahí. Ya, una cosa. Ahí. Y ahí. Pásame. Tú graba. No, pues sí. ¡No! A ver, rápido. ¡No! ¡Están cogiendo! ¡Se están cayendo! ¡Tío! No tenemos que acabar, ¿verdad? Emergencia. Estamos muy. Toma, coge. A ver, solo necesitamos. Esta es la primera vez que mostramos nuestras casas. Televisión. Se prende. Tengo miedo de mi dedo. La bestia. Ayúdame, que me... A ver, ve. A ver, mucho. Hell no. Hell. Otra hoja. Una más. ¡Hola! Órale, güey. ¡Qué calor hace! ¡Qué calor hace acá! No jodas, loco. Perdón, por acá. No sale. Pasa. Te grabo. Se va a acabar. No te creo, loco. Si se prende todito esto nos morimos. Dame. Tú graba, tú sigue grabando así.
¡Bótalo! Virgo, casi yo por el cu... No, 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 no. No, no se funciona. Dijo, ¿qué hiciste? Nada. Tío. A la Verga. verga. Tío, miren. No sé qué estamos haciendo, tío. O sea, se está apagando. No, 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 no. ¿Qué vas a apagar, maldita sea? Aquí yo soy el que mando. Y yo mando cuando te pagas y cuando no te pagas. ¡Pendejo! No, se va a pagar. ¡Pendejo! ¡No funciona! Se va a pagar. ¡Se va a pagar! Dios, miren esto. Tío. Tío, mi juego sigue vivo. Tío, no sé cómo está sobreviviendo mi juego. Mi bebé, niño, ñaño. Loco, ahí hay una llama. ¡No! ¡Tío! Nos vamos a matar. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches, ya nos vamos a morir. Somos tan niños y estamos haciendo esto. Somos pendejos. Somos locura. Somos locura. No, loco, mira. ¡Graba! ¡Grábate! A la vez. Ay, qué calor. Se apaga la verga. Se apaga la verga. Voy a ir al doctor. Me quemo tanto. Miren. ¡Ah! Me quema mi pantalón. No. Espérate. Va a quemar mi sombrilla de 3,000. De 3,000. Valió 3,000. No valió ni $1. Miren por aquí. Tío, no sé qué. Las plantas, malas noticias. Dios, miren. Ponga por. No jodas, se apaga. Pura. Sí. Toma, yo traigo la sobrevivencia. No. Sí, corre, trae. Loco, trae, que se apaga. Toma, pura, prende. ¡No! ¡Tío, ven a ver! ¡Tío, solo ven a ver! ¡No viste, pero se prendió gigante! A ver, tío. ¡No! ¿Qué hay una llama? ¡Apágate! ¡Tío! Oigan, ¿están viendo este video? No. 1, 2, 3, dice knockout. No tenemos miedo. Loco. ¿Qué estamos haciendo con nuestras vidas? Ahí ya se apagó, pero aquí. Miren. Miren este. Ponga aquí. Ahí ya no se va a prender, loco. Acá está la fogata. Mierda. Loco, se está prendiendo feísimo. ¡Oh! ¡Loco, qué calor! Es perfecto para que... Ahorita que estoy bien. ¡A la B! No se prende esas cosas. Loco, si se prenden esas cosas, no sabes. No prendas, loco. ¡Vencia! No prendas. Se murió. Dime que todavía sigue viva. Tío, mira cuántas hojas te quedan pequeñitas. ¡Loco, se apagó! No, pasa la hoja. No jodas, loco. Ya nos matamos un montón. Yo tengo cuadernos viejos y eso ya no me sirve. A ver, dame provisiones, rápido. Pero dame. A ver, pongamos un poquito más hojas. Y ya no voy a gastar mis hojas. Verás, este cuaderno también es de mi mamá. Pero, Sí. tío, ya, basta. No.
En serio, tío. Sí. Cuaderno viejo, acabar. Cuaderno, te No, van a comprar. Te tienen que comprar otro, tío. Este es de mi mamá, digo, pues pendejo. Ahí tienen que comprar. Yo no mato. Ahí se queda. Una. Por favor, que se encienda. 2, 3. La caga. Tráeme una más. ¿Por qué tienes una en la mano? No, esta no. Este es de juguete. Aquí está. Acá hay otro. Este es de juguete, mira. ¿Cierto? No. Se anota, Deja ahí. Se anota, no sé tú. A ver. Contra eso. Una, Mira cómo prende. 2. Aleja el celular, verga. Aleja el celular. No puedo. No. Dame. Yo no puedo. Que yo tengo más popularidad que tú. No sé cómo. Verga. Ahí está, mi dedo. Ahí está todo. No. Ahora la mano. ¡No! ¡Se funcionó, tío! Vámonos, voy a hacer más. Trae tus otros cuadernos que dices que tienes. Pero está cerrada la puerta. Mira de ahí. Ahora te traba. Y yo no voy a ocupar las mías, loco. No tengo supervivencia yo. Más que supervivencias. 3000 supervivencias. Se rompió esta. Loco, necesitamos más hojas. Se va a apagar. Todavía hay una llama que crece dentro de él. Oh, suavecito. Trae tus otros cuadernos, ve.